lang control nang non bang ke Amri Asia Farman Amri Asia along kadogawe round 17 do 17 round along pen non 14 round on kalakhat tang ponol si labang so long pen dak lang pasnang BJP candidate matang te habeteron alang li non amat la 14 round hot 49075 votes an alang li long ponol la pen halapu Bikram Hanse in the EPSLC candidate alang li bang non amat 25642 lana votes alang li longpon bomlang la pen la sana thakse halapu HSDF candidate matang te alang li Wilson terang alang li setame 937 pana votes alang li la 14 round along longpon lo la sana thaksi halapu nota ana thu pena bang kadogawe 1752 lana votes bang nota long dam lo la solong pen kadogawe pangbar dam lo pulotang te nonamat BJP a candidate alang li Dr. Habeteron bang 23433 votes pen alang li aprang non puthora ko langpon thu senang ladak dipu LAC aparman dipu LAC long bang non amat 14 round an ladak satame tangpon lo la 14 round along pen non amat ladak BJP candidate matang te nisot terang pi pen kalong pon lage 74452 la pana votes alang li long pon lo la pen halapu APSLC a candidate matang te alang li JI kathar alang li setame 35148 la pana votes alang li long pon bom lang la pen sonak thaksi lapu Bires Difusa alang li setame 2138 ana vote alang li long pon lo la pen sonak thaksi lapu Robindra Rongpi independent candidate alang li setame 597 la pana vote alang li long pon la pen sonak thaksi Rajan Timung HSDF candidate abang alang li 3213 la pana votes alang li pangrum ponlong lo la penason thaksi IPP candidate Rajan Timung alang li setame 836 la pana votes alang li longpon bondame halapuna thu nota hin pen kadogawe 2397 la pana votes abang nota along damjoi lo la so long pen akehai pin niso terang pi BJP candidate abang non amat 39304 la pana votes pen alang li aprang dambom lang